Շատ սիրելիներ, կը բարեւենք ձեզի։ Այսօր դարձեալ ուրախ եմ, որ առանձնաշնորհումը ունիմ Աստուծոյ ծառայելու, եւ ուրախ եմ, որ այսօր ուրիշ եղբայր մը պիտի ճանչնանք աւելի մօտէն, թէպէտեւ այս հարթակի վրայ ծանօթացած ենք, բայց այսօր ուրիշ նիւթով, ուրիշ փորձառութիւններով, ուրիշ ուսուցմունքով Շահէ Պեքմեզճեանը մեր հետը պիտի ըլլայ։ Բարի եկած ես, Շահէ։ Մերսի, ուրախ եմ հոս ըլլալու։ Ուրեմն կ'ուզեմ ամփոփ ձեւով ներկայացնել Շահէին, ուրեմն ծնած է Լիբանան 1987-ին, եղած է Յիսուսի հետեւորդ 17 տարեկանին, 1999-ին ամուսնացած է Ադրիան Նալպանտեանին, ունին երեք զաւակներ, աւարտած է École Polytechnique Mechanical Engineering ճիւղը, 20 տարիներ աշխատած է robotic եւ software-ի մէջ։ 10 տարիներ ունենալէ ետք իր թեքնոլոճիի անձնական ընկերութիւնը, 2014-ին կը ծախէ եւ կը հետապնդէ իր կոչումը՝ պատրաստուելու հոգեւոր ծառայութեան։ Աւարտած է Թորոնթոյի Թինտէյլ համալսարանը, աստուածաբանական դպրոցը, կը յաճախէ եւ հովիւ է Մոնթրեալի առաջին հայ աւետարանական եկեղեցի մէջ, օգնական հովիւ է, եւ պատիւ ունիմ ըսելու, որ Շահէ Պեքմեզճեանը իմ աղօթքի խումբիս առաջնորդներէն մէկն է։ Բարի եկած ես, Շահէ, անգամ մը եւս, եւ կարեւոր է, որ մենք եկեղեցի մէջ աղօթքի խումբ ունենանք, եւ մեծ, մեծ շնորհք է, երբ որ աղօթքի խումբի առաջնորդներդ հաւատարիմ են, անկեղծ են, թափանցիկ են, կը բաժնուին իրենց անկեղծ զգացումները, եւ այդպէս ընելով մենք ալ աւելի հոգեւոր աճում ունենանք մեր կեանքին մէջ, ուրեմն Շահէն անոնցմէ մէկն է։ Եւ այսօրուան մեր նիւթը, ինչպէս որ յայտարարութեան մէջ կարդացիք, զգացմունքային սրբացում։ Ինչո՞ւ համար այս նիւթը ընտրեցիր, Շահէ։ Ուրեմն, այս նիւթը սրտիս հարազատ է, քանի որ տարիներ ետք հաւատացեալ ըլլալէ յետոյ, կրնայ ըլլալ 10, 15 տարի, նոյնիսկ 20 տարի յետոյ, անդրադարձայ, որ մասեր կան իմ կեանքիս մէջը, որ Սուրբ Գիրք կարդալով, համար գոց սորվելով, պատգամ լսելով, Տէրը պաշտելով պիտի չլուծուին։ Մասեր կային իմ կեանքիս մէջ, որ անգլերէնով stuck կ'ըսեն, տեղքայլի մէջ էին, չէի կրնար յառաջանալ։ Եւ Տէրը առանձնաշնորհում ըրաւ, որ մի քանի փորձառութիւններ ունենամ եւ ատոնց միջոցով հասկնամ, որ Տէրը ոչ թէ միայն իմ հոգիովս եւ հոգիս սրբացնելու փափաք ունի, բայց ամբողջ անձս կ'ուզէ սրբացնել, եւ ասոր մէջ հասկցայ, որ իմ զգացումներս շատ մեծ դեր կը կատարեն իմ կեանքիս մէջ, եւ այս մասն ալ պէտք է արտօնեմ, որ Աստուծոյ, ըսենք, այդ յեղաշրջման փոփոխութեան գործը կատարուի, եւ նիւթ մըն է, որ շատ քիչ կը խօսինք եկեղեցիներու մէջ։ Շատ անգամ կը չափենք մեր հոգեւորութիւնը որոշ, այսինքն, աստիճաններով, որոշ, ըսենք, չափանիշներով, բայց շատ հազուագիւտ է, որ զգացականն ալ կը գործածենք իբր չափանիշ մեր հոգեւոր աճումին։ Այո, եւ զգացումը ամենակարեւոր բան մըն է, կարծեմ, եւ մէկու մը զգացումները, եթէ առողջ չեն, կ'ազդէ ոչ միայն ջիղերուն, իր մարմինին եւ ամէն յարակից մասերուն, որ քիչ վերջ մենք պիտի անդրադառնանք անոր մէջը։ Անձնապէս դուն այդ վիճակներէն անցած ես, ունեցած ես այդ դժուարութիւնները։ Յաճախ եւ շարունակական ձեւով ալ, այո։ Այո։ Եւ օրինակի համար ի՞նչ եղած է, ինչպէ՞ս զգացած ես, որ դուն այդ դժուարութիւնը ունիս։ Ուրեմն, ըսեմ, մի քանի օրինակներ կրնամ տալ։ Ատեններ անձ մը, ըսենք, խօսք մը ինծի կու տայ, պարզապէս, ըսենք, դիտողութիւն մըն է, եւ շատ, այսինքն, շատ ծանր, խորունկ եւ մեծ զգացումներ մէջս կու գան։ Ըսենք թէ տեղ մըն եմ եւ խորհուրդ մը կը բաժնակցիմ, ուրիշները կը բաժնակցին, երբ, ըսենք, տեսնեմ, որ մարդիկ չսիրեցին իմ խորհուրդս, միանգամէն մէջս կրնայ զգացումներ գալ, սիրուած չես, յարգուած չես եւ այլն, եւ միանգամէն պէտք է անձս կեցնեմ, ըսեմ, հէյ, մէկ վայրկեան, ասի խօսակցութիւն է, հինգ-վեց հոգի ենք սեղանին շուրջը, ասի իմ արժէքիս հետ երբեք կապ չունի, ուրեմն ասի, ըսենք, ինչպէս ըսեմ, ցուցիչներէն մէկն է։ Քննադատութիւն ստանալ, եթէ չենք կրնար, մանաւանդ մեր ամենահարազատներէն, եթէ իմ կինս չկրնար ինծի քննադատութիւն մը, եթէ չկրնար օգնել ինծի ցցնելով, ըսենք, բան մը, որ ես կ'ընեմ, որ ես կոյր դարձած եմ ատոր, եւ եթէ ես, ըսենք, պատ կը դնեմ եւ չեմ ընդունիր կամ շատ դժուարութեամբ կ'ընդունիմ, կամ եթէ ինքը քննադատութիւն պիտի ընէ, ես երեք քննադատութիւն կ'ընեմ իրեն, դէպի իրեն, ես հին դեֆտերները կ'ըսեն, հին տետրակները կը բանամ, ասի ուրիշ, ըսենք, նշան մըն է, որ կրնայ ըլլալ, որ իմ զգացական կեանքս առողջ չէ։ Գիտես, լաւ օրինակ տուիր այր եւ կինի միջեւ, որովհետեւ ատեններ իրենց կարծիքները իրարու հետ համաձայն չեն ըլլար, տարբեր ձեւով կը մտածեն, եւ եթէ քննադատութիւնը ընդունիս, կը խորհիս, որ որովհետեւ իրեն մտածելակերպը քու մտածելակերպիդ պէս չէ, եւ անմիջապէս քննադատական կ'առնես կամ դատողութիւն կ'առնես, բայց իրականութեանը մէջ, եթէ քու անձդ գիտնաս եւ հարցնես, ես ինչու այսպէս զգացի կամ ինչու այդպէս ստացայ իրմէ, հոն մեզի այդ հարցումը հարցնել կու տայ պատասխանը, որ մենք փնտռենք։ Եւ եթէ կ'արտօնես, օրինակ մը տամ։ Այո։ Ուրեմն Լիբանանէն նոր եկած էինք, կարծեմ մէկ տարի էր, մէկ տարի նոյնիսկ չէր եղած, եւ մեր տունը շատ մօտ էր stadium-ի մը, Jarry Park Stadium-ը։ Եւ օր մը իրիկուն էր, եւ մէկ անգամէն պայթումի ձայներ լսեցինք, եւ մայրս սկսաւ վախնալ, սկսաւ լալ, եւ մէկ անգամէն ըսաւ. «Վայ», ըսաւ, «Քանատա եկանք, հիմա Քանատայա պատերազմ եղաւ»։ Մէկ անգամէն հայրս եկաւ, մօրս անունը Մարգո էր, ըսաւ. «Մարգո», ըսաւ, «հոս եկուր»։ Պատուհանէն, ըսաւ, դուրս նայէ։ Տեսանք, որ concert կար եւ պայթուցիկներ կար։ Ուրեմն ինչ գեղեցիկ, այսինքն, տեսարան մը, բայց քանի որ անցեալ մը կար, քանի որ մայրս պատերազմէ անցած էր եւ այդ պայթումները իրեն աւելի, ըսենք, զէնքերու եւ հրթիռներու ձայնի կապեց, ուրեմն բան մը, որ ներկային մէջ գեղեցիկ էր, իրեն վախցուց։ Եւ կը տեսնէք ինչպէս ատեններ բաները, որ մեր անցեալին մէջ եղած է, կրնան արգելք կենալ, որ ներկայ բաներ, որ մեզի համար շինիչ են, գեղեցիկ են, մեզի պիտի օգնեն, կրնայ ըլլալ, ըսենք, դէմ դնենք այդ գեղեցիկ բաներուն։ Այո։ Խնդրեմ, եթէ կ'ուզես աւելի ուսուցմունքին երթալ եւ միջոցին հարցումներ հարցնեմ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, սկսինք մեր այսօրուայ նիւթը, որ է զգացմունքային կամ մեր զգացումներու սրբացումը։ Ինչպէս մեր զգացումները կրնան աւելի սրբանալ, աւելի սուրբ ըլլալ։ Սկսինք կարդալով համար մը, որ շատերը գիտեն, որ Երկրորդ Կորինթացիս 5:17-ն է, եւ ասի հիանալի խոստում մըն է, եւ կ'ուզեմ այս համարով սկսինք, եւ պիտի չի մեկնաբանեմ այս համարը, բայց պարզապէս համարը կարդալէն յետոյ պիտի վկայութիւն մը տամ իմ սկզբնական հաւատքի շրջանս այս համարին հետ ինչպէս կապուած է։ Okay, ուրեմն կ'ըսէ, ուրեմն եթէ մէկը Քրիստոսին մէջ է, անիկա նոր ստեղծուած մըն է, հիները անցան եւ ահա ամէն բան նոր եղաւ։ Հիանալի։ Ասի հիանալի խոստում մըն է, որ Տէրը մեզի կու տայ, ով որ Քրիստոսի մէջ է, կ'ըսէ, հիներն անցան եւ ահա ամէն բան նոր է։ Ուրեմն, ինչպէս Կարին քոյրը յիշեց, 17 տարեկանին ես իմ կեանքս Տէրոջը տուի, եւ այն ատեն այդ անձիկը, որ ինծի կ'աշակերտէին, ինծի ըսին, որ հիմա, ըսին, դու նոր ստեղծագործութիւն մըն ես։ Ամբողջ հին բաները անցան, Քրիստոսի մէջ հիմա նոր մէկն ես, եւ շեշտը շատ աւելի դրուեցաւ այն ատեն մեղքերու թողութեան մասին։ Ուրեմն Յիսուս քու մեղքերդ ներած է, ուրեմն հիմա դուն այս նոր կեանքը պիտի ապրիս, քանի որ նոր ստեղծագործութիւն մըն ես։ Բայց հետաքրքիր էր, որ այդ ատեն, այդ շրջանակի մէջ, շեշտը, շեշտ չէր դրուած, ինչպէս կրնանք սրբանալ այդ ամբողջ ապականութիւններէն, որ մեղքը մեր մէջ ներգործած է։ Ուրեմն ես 17 տարի առանց Տէրոջը ապրայ եւ փորձառութիւններ ունեցայ, եւ այդ փորձառութիւններուն մէջը լաւ փորձառութիւններ են եւ գէշ փորձառութիւններ, եւ որոշ ապականութիւն, որոշ, այսինքն, սեւ կէտեր ձգեց մեղքը իմ մէջս։ Եւ ձեւով մը, երբ նոր հաւատքի եկայ, որոշ մասեր իմ կեանքիս շատ շուտով փոխուեցան։ Ուրեմն, շատ յստակ էր, որ բաներ կայ, որ հաւատացեալ այլեւս չի կրնար ընել։ Ուրեմն հասկցայ, որ ես խաւարէն դէպի լոյս անցայ եւ պէտք է հիմա լոյսի գործեր կատարեմ։ Բայց մասեր կար իմ կեանքիս մէջը, որ ձեւով մը բաւական հեռու մնացին Աստուծմէ եւ ընդհանրապէս անգիտակցաբար։ Ուրեմն, այդ մասերէն մէկը իմ զգացումներս էին։ Ուրեմն, հիմա ետ նայելով անցեալին, կրնամ տեսնել նշաններ, բայց այն ատեն ինծի համար այս նշանները յստակ չէին։ Բաւական Աստուծմէ հեռու ես կը վազէի։ Եւ այդ միջոցներէն մէկը, որ կ'օգտագործէի, որ Աստուծմէ հեռու փախիմ, Աստուծոյ ծառայել էր։ Ուրեմն շատ զբաղ էի եկեղեցիին մէջ, Աստուծոյ ծառայել, ինչ որ պէտք կար, կը հասնէի եւ այլն։ Եւ ձեւով մը, հիմա որ ետ կը նայիմ այդ սկզբնական շրջանի իմ հաւատքիս, իրականութեան մէջ կրնամ խոստովանիլ, որ ես Աստուծմէ կը վախնայի։ Ինչո՞ւ համար։ Գիտէի, որ Աստուած ինծի կը սիրէ։ Ատի հաստատ գիտէի եւ ատ է, որ ինծի մղեց, որ հաւատքի գամ։ Եւ հասկցայ այդ մեծ զոհողութիւնը, որ Տէրը ըրաւ։ Բայց ես չէի կարծեր, որ Աստուած կ'ախորժի ինձմէ։ Այսինքն, ես անգլերէնով love եւ like բառերը կայ, ուրեմն ես հայերէնով ըսենք սիրել եւ ախորժիլ ըսեմ։ Ուրեմն ինծի համար գիտէի, որ Աստուած ինծի կը սիրէ, բայց կարծես թէ գանելով, այսինքն չ'ախորժիր իմ հետս ըլլալ, կը զգայի, որ ես մաքուր չեմ, եւ որչափ որ ալ աւելի գործէի, որչափ որ ալ աւելի բաներ ընէի Աստուծոյ համար, միշտ կը զգայի ձախող եւ կը զգայի կեղծաւոր։ Այդ զգացումը միշտ մէջս կար։ Հիմա դուրսի կեանքս Տէրը կը ծառայի եւ ուրիշներու կը ծառայի անկեղծ սրտով, բայց իմ մէջս այս զգացումները, ուրիշ զգացումներ կար, եւ ատեն-ատեն ասպէս մէջտեղ կու գար, բայց որչափ անհանգիստ կը զգայի այս զգացումները դիմագրաւել, ուրեմն կ'առնէի եւ շատ խորունկ տեղեր ետ կը թաղէի, որ ձեւով մը ժամանակ չանցընեմ եւ այդ անհանգստութեան մէջ չմտնամ։ Կրնա՞ս յիշել մէկ օրինակ մը կամ երկու։ Այո, իրականութեան մէջ, այո, ուրեմն, օրինակներէն մէկը, գիտենք, որ հաւատացեալը պէտք չէ ցանկութիւն ունենայ։ Ուրեմն, եթէ իբր նոր հաւատացեալ, որ ես աչքերու ցանկութիւն կամ մարմնի ցանկութիւն կամ այս կեանքի ամբարտաւանութիւն, երբ այս մեղքերու առջեւ կը գտնուէի, ինծի համար շատ յստակ էր, որ հոգեւոր պայքար մը պէտք է տանիմ եւ պէտք է, այսինքն, Տէրոջը շնորհքով, այսինքն, յաղթեմ այդ ցանկութիւններուն վրայ։ Բայց երբ զգացմունքային պայքար կար իմ առջեւս, քան թէ տեսնեմ իբր պայքար, խիղճս ալ աւելի կը տանջուէր, վայ, կ'ըսէի, ինչ տեսակ հաւատացեալ եմ, ինչու կը բարկանամ կոր։ Այսինքն, չէի հարցներ, այսինքն, ինչ է որ ինծի բարկացուց։ Քան թէ քիչ մը պրպտեմ եւ հասկնամ, այսինքն, այդ բարկութիւնը պատճառ մը ունի, գէշ կը զգայի, վայ, 7 տարի է հաւատացեալ եմ, 8 տարի հաւատացեալ եմ, դեռ կը բարկանամ, ինչու համբերատար չեմ եւ այլն։ Ուրեմն ժամանակ չէի տար պրպտելու եւ հասկնալու, ինչու բարկացայ։ Եւ կը փորձէի, եւ նոյնիսկ ատեններ շատ աւելի hyper spiritualization կ'ըսեն, ամէն ինչ հոգեւորի կը տանէի։ Այսինքն, դեւերու դէմ, բարկութեան դեւ, քեզի կը յանդիմանեմ եւ այլն, քան թէ կենալու եւ ըսել մէկ վայրկեան։ Այսինքն, կրնայ ըլլալ դեւային ազդեցութիւն կայ, բայց առաջին հերթին մէկ հատ հարցնեմ, ինչ եղաւ, ինչու բարկացայ։ Ուրեմն, այդ, ըսենք, այդ կարելիութիւնը չունէի եւ պատճառ կար ինչու այդ կարելիութիւնը չունէի։ Okay։ Օրինակի համար, սեպենք թէ զաւակներ կան, պզտիկներ կան, չեմ գիտեր թէ քիչ վերջ պիտի անդրադառնաս, որ ծնողներ չեն սորվեցներ, որ պզտիկները իրենց զգացումները արտայայտեն։ Եւ շատ ծնողներ կը տեսնանք, ամէն տեղ կը հանդիպինք, մամաները շատ կոպիտ վերաբերմունք կ'ունենան իրենց պզտիկներուն հետ։ Եւ կամ որովհետեւ իրենց ձեռքի հեռաձայնը չեն ուզեր դնել կամ խաղը պիտի կորսնցնեն, կամ պէտք է ասինչ բան նային, բայց անդին զաւակը իրեն պէտք ունի եւ բարկացած է եւ յուսահատութեան մէջ է, եւ ըսել կ'ուզես, եթէ իրեն նոյն վայրկեանին հոգ չի տարուի, պատասխան չի տրուի, ատիկա պզտիկին կեանքին վրան կ'ազդէ։ Ոչ անպայման։ Կարծեմ, առաջին հիմը, որ մէկը կրնայ առողջ ըլլալ իր զգացումներուն մէջ, ան է, որ պէտք է կարելիութիւնը ունենայ եւ հանգիստ ըլլայ արտայայտելու իր զգացումները։ Եւ օրինակ մը կ'ուզեմ տալ, ասի առաջին լոյսն էր, որ սկսայ լուսաբանուիլ, որ սխալ բան մը կայ իմ մէջս զգացումներուս վերաբերման։ Ուրեմն, հիմա իմ զաւակներս 21-էն աւելի մեծ են, ուրեմն չափահաս են, բայց իմ ամենափոքրիկ տղաս, երեք զաւակ ունիմ, 2 կամ 3 տարեկան էր, բան մը եղաւ, իրեն նեղացուց, եւ մէկ անգամէն գետին ինկաւ եւ ձեռքերը, ոտքերը սկսաւ զարնել գետին։ Ես նայեցայ եւ իմ միտքիս մէջ ըսի, հա, ըսի, ասի պզտիկ է, պզտիկի վարմունք է։ Մէկ անգամէն կինս եկաւ եւ տղուս ըսաւ, «Հէյ», ըսաւ, «ի՞նչ կ'ընես»։ Մէկ անգամէն կեցաւ, ըսաւ, «Ոտքի ելիր»։ Ըսաւ, «Ինչո՞ւ ատի ըրիր»։ Ըսաւ, «Քանի որ բարկացած եմ»։ Եւ հիմա հետեւեալ բանը, որ կինս ըսաւ, ինծի զարմացուց։ Այսինքն, կարծես թէ այն ատեն կրնայ ըլլալ, գրեթէ 40 տարեկան է, բայց կարծես թէ 40 տարուայ մէջ դեռ չեմ տեսած ասի։ Ըսաւ, տղաս, ըսաւ, ոտքով, ձեռքով գետին զարնելը, ըսաւ, ընդունելի չէ։ Յաջորդ անգամ, որ, ըսաւ, դուն բարկացած ես, ըսաւ, արտայայտէ եւ ըսէ, «Ես բարկացած եմ։ Ես հիմա հոդ շոքի մէջ եմ»։ Ես իր տարիքին, եթէ երթայի եւ հօրս եւ մօրս ըսէի բարկացած եմ, մէկ ապտակ մը կ'ուտէի։ Ինչու համար, հոդ անդրադարձայ, որ ինծի արտօնութիւն չէր տրուած, որ իմ զգացումներս արտայայտեմ։ Եւ հիմա ես տեսայ, որ կինս կը սորվեցնէ որ իմ զաւակներուս, որ կրնան իրենց զգացումները արտայայտել։ Իհարկէ, շիտակ եւ սխալ ձեւեր կայ արտայայտելու մեր զգացումները, բայց կինս սորվեցուց մեր զաւակներուն, ինչպէս իրենց զգացումները արտայայտեն եւ նոյն ատեն հաշուետու ըլլան։ Այսինքն, «Մամ, ես բարկացայ»։ «Okay, տղաս, լաւ չէ որ բարկացած ես, ինչո՞ւ բարկացար»։ «Ահա, քանի որ ինծի պատժեցիր»։ «Օ, ինչո՞ւ քեզի պատժեցի»։ «Օ, քանի որ քեզի մտիկ չըրի»։ «Okay, ուրեմն բուն հարցը ի՞նչ է, ինծի մտիկ չըրիր, հետեւանք մը ունեցար եւ հետեւանքի պատճառով դուն բարկացար։ Հիմա այդ քու բարկութիւնդ, այսինքն, արդար է կամ ոչ»։ «No, արդար չէ»։ «Ուրեմն ի՞նչ պէտք է ընենք այդ բարկութեան հետ»։ «Okay, մամ, կը ներես որ բարկացայ»։ Բայց նայէ, արտայայտեց, հաշուետու եղաւ իր բարկութեան եւ սորվեցաւ, որ ինչ որ իր մէջը կայ, կրնայ արտայայտել, քան թէ, այսինքն, պահէ։ Հիմա, եթէ ասի, ըսենք, contrast ընեմ, ինչ որ, ըսենք, ինչպէս ես մեծցայ, յիշեմ, դեռ նոր պատանի էի, 12-13 տարեկան, մեծ մայրս մահացաւ, մէկ անգամէն մայրս եկաւ սենեակիս մէջ, ըսաւ, «Տղաս», ըսաւ, «սենեակիդ մէջ», ըսաւ, «լաց, սուգդ ըրէ», ըսաւ, «ինչ որ պէտք է», ըսաւ, «ըրէ, հաշտուիր այս ներկայութեան մէջ, վաղը», ըսաւ, «funeral home-ն է», ըսաւ, «ամօթ է», ըսաւ, «չըլլայ որ ուրիշներու առջեւ լաս»։ Wow։ Ասի ինծի ի՞նչ սորվեցուց, ոչ ուղղակի ձեւով, բայց անուղղակի ձեւով ես մեկնաբանեցի, որ ուրեմն շիտակ չէ, որ ես իմ զգացումներս կրնամ արտայայտել։ Ուրեմն պէտք է ներքին աշխարհին մէջ պահեմ իմ զգացումներս, եւ ձեւով մը ես սորվեցայ պզտիկ ատենս, որ ես չեմ կրնար իմ զգացումներս արտայայտել, բայց okay է, եթէ, այսինքն, անգլերէնով misbehave կ'ընեն, եթէ, ըսենք, գէշ վերաբերմունք ունենամ։ Եւ ատի շատ ըրի։ Ես գիտցուած էի իբր չար պզտիկ մը, բայց իրականութեան մէջ որ ետ կ'անդրադառնամ, հասկցայ ինչու չար էի, քանի որ եթէ չէի կրնար բառերովս արտայայտել իմ զգացումովս, ուրեմն իմ գործերովս պիտի արտայայտէի իմ ներքին իրականութիւնս։ Ուրեմն, անուղղակի ձեւով ես սորվեցայ, որ պէտք է ուրանամ կամ անտեսեմ իմ զգացումներս, այսինքն այդ իմ ներքին իրականութիւնս, բայց օքէյ էր, եթէ չէի ախորժեր, կրնայի պոռալ, կրնայի խօսակցութիւն մը, ըսենք, կեցցնել եւ միանգամէն ուրիշ տեղ երթալ, կրնայի եւ նոյն ատենը ոտքերս գետինը թամ, թամ, թամ զարնելով, կրնայի գէշ նայուածքներ տալ։ Ուրեմն ասի սորված էի, որ այս բաները, որ ընդունելի չեն, ինծի համար օքէյ եղած էին, բայց օքէյ չէր, որ ես կրնամ արտայայտել, քան թէ գէշ նայուածքներ տալու, քան թէ պոռալու, քան թէ ոտքերս զարնելու եւ այլն։ Եւ հետաքրքիրը ինչ է, քանի որ հիմա հաւատացեալ շրջանակի մէջ էի եւ գիտէի, որ այս բաները ընդունելի չեն եւ վայելուչ չեն հաւատացեալի մը համար, ուրեմն գիտէի ինչ է, այսինքն ակնկալուած հաւատացեալէ մը, ուրեմն այդ իմ երեսիս վրայ այդ խաւը ունէի, որ ամէն ինչ օքէյ է, բայց ներքին թաղուած այս զգացումները դեռ կային, ըլլայ ուրիշներու հանդէպ, ըլլայ նոյնիսկ ատեններ Աստծոյ հանդէպ։ Եւ ամէն ինչ տունէն ալ կը սկսի, գիտես, պէսի մեր ծնողքները, օրինակի համար, շատ լաւ դաստիարակած են, մեզի ինվեսթ ըրած են մեր կեանքերուն վրայ, բայց երբ որ կու գան մեր հոգեկանին վրայ, մեր զգացումներուն վրայ, մեր միտքին, կամքին վրայ, այդ բաժինին վրայ թերեւս թերացած են, կամ չեն գիտցած շիտակ ձեւով վարուիլը, կամ ըսենք հիմա, որ մենք 20-րդ դարը կ'ապրինք, շատ մը ծնողքներ տակաւին չեն գիտեր եւ այդ շիտակ ձեւով չեն վերաբերիր, նոյնիսկ որ հաւատացեալներ են անոնք, բայց որքան կարեւոր է, որ մարդ զգացումները, մէկու մը կեանքը, կարծեմ, կը ձեւաւորէ եւ ամէն մէկ ցաւ, ամէն մէկ, ասենք, անակնկալ բարկութիւն, ատիկա, կարծեմ, մեր մէջը կը մնայ, կը պահուի եւ պէտք եղած ատենը ետ դուրս կ'ելլէ եւ հոն կը գիտնանք ինչու այդպէս է։ Եւ այս իրականութիւնը բերի իմ հոգեւոր կեանքիս մէջ։ Այսինքն, երբ զգացումներս դրական էին, հարց չունէի ատոնք Աստծոյ արտայայտելու։ Երբ որ, ըսենք, Տիրոջը ուրախութիւնը սիրտս լեցուած է, երբ, ըսենք, Տիրոջը խաղաղութիւնը, երբ, ըսենք, փառաբանութեան մէջ այսպէս շնորհակալ սիրտ մը մէջէս կը բխի, կամ Տիրոջը սէրը կը գրաւէ սիրտս, այս զգացումները շատ ուրախութեամբ Տիրոջը հետ կը բաժնեկցէի։ Բայց երբ ժխտական, նեգատիվ զգացումներ կար, ատոնք կը պահէի եւ նոյնիսկ անձս կը խաբէի ըսելով, որ ես ժամանակ չունիմ աս տեսակի վատ զգացումներով, ես ընող եմ։ Նոյնիսկ կը խնդայի անձեր, որ շատ կը պրպտէին իրենց զգացումները եւ այլն, ես կ'ըսէի, ես ընող եմ, ես ժամանակ չունիմ կենալու եւ անալայզ ընելու, պրպտելու իմ զգացումներս, եւ վերջը վերջով նոյնիսկ իմ անձիս խաբած էի, որ վերջը վերջով իմ մարմինս մեղաւոր է եւ օր մը պիտի ձգեմ այս ամբողջ մարմինս, առաւել իմ զգացումներս, եւ Աստուած իմ հոգիս պիտի փրկէ եւ երկինք տանի։ Բայց վերջը վերջով հասկցայ, որ Աստուած հետաքրքրուած չէ փրկելով միայն իմ հոգիս, Աստուած իմ ամբողջ անձս կ'ուզէ սրբացնել։ Ամեն։ Անշուշտ կը տեսնանք քեզի, որ երիտասարդներու հետ կը խօսիս եւ ամէն տարիքի քոյրերու, եղբայրներու, անձերու հետ կը խօսիս, որ քեզ կը մօտենան, ընդհանրապէս իրենց դժուարութիւնները, որ կը լսես, ինչէն եղած է, ինչ է իրենց դժուարութիւններուն կամ իրենց պայքարներուն արմատը, անկախ, ըսենք, նիւթական դժուարութենէն։ Այսպիսի բաներ կը գտնաս այսօր, զգացմունքային դժուարութիւններ անձերու կեանքերուն մէջ, որ պատճառ եղած են այսօր, որ իրենք ստակ եղած են, նոյն տեղն են։ Այո, այո։ Այսինքն, օքեյ, պատճառներէն մէկը, որ յաճախ կը տեսնեմ, պզտիկները, երբ պզտիկ են, շատ լաւ կրնան դէպքեր տեսնել, ուրեմն շատ զգաստ են տեսնելու բաներ, բայց պզտիկները ընդհանրապէս լաւ չեն մեկնաբանելու այդ բաները։ Օրինակ մը տամ, յաճախ անձերու հետ կը խօսիմ եւ կ'ըսեն, ըսենք օրինակ մը, հայրս երբեք ինծի համար ժամանակ չունէր։ Ուրեմն ասի շատ լաւ ձեւով իրենք կրցած են հասկնալ, որ իրենց հայրը զբաղ էր եւ իրենց ժամանակ չէր տար։ Հիմա ասի իրականութիւն մըն է։ Բայց նայէ ուր մեկնաբանութիւնը սուտի կը տանի, երբ պզտիկ էին, սխալ ձեւով ատի մեկնաբանեցին եւ ըսին, քանի որ հայրս ինծի հետ ժամանակ չէր անցըներ, կամ ես սիրուած չեմ, կամ ես սիրուելու արժանի չեմ։ Հիմա կրնայ ըլլալ, որ հայրը գաղթական եկաւ, կրնայ ըլլալ հայրը իր սէրը կ'արտայայտէր աշխատելով եւ իր հօրը, այսինքն միտքին մէջ կրնայ ըլլալ աւելի կարեւոր էր, որ նիւթականը, այսինքն, ապահովէ, քան թէ պզտիկին զգացականը։ Բայց նայէ ուր պզտիկը իր միտքին մէջ շիտակ բան մը դիտելով սխալ մեկնաբանութեան բերաւ եւ այս սխալ մեկնաբանութիւնը կրնայ շարունակուիլ այդ անձին կեանքին մէջ։ Ուրեմն, ըսենք, ատի միշտ, ըսենք, թոյլ տեղ մը կ'ըլլայ, ըսենք, տեղ մը կ'ըլլայ, որ, ըսենք, վէրք մը կ'ըլլայ, եւ յաճախ կեանքի մէջ ատի կրնայ բորբոքուիլ եւ ցաւ կրնայ պատճառել, եւ նոյնիսկ կրնայ անձերու կաշկանդել, որ ալ աւելի յառաջ երթան, ոչ թէ միայն իրենց հոգեւոր կեանքի մէջ, բայց իրենց սովորական կեանքի մէջ ալ։ Ասի, ըսենք, օրինակներէն մէկն է, բայց յաճախ այդ տեսակի, ըսենք, ամենագէշը կ'ըլլայ, երբ, ըսենք, պզտիկներ abuse եղած են։ Ըսենք, եւ ըսենք, ամենահաճախը հետեւեալն է, խօսքերու abuse-ն է։ Հիմա յաճախ լսած ենք անձիք, ըսենք, եւ շատ անգամ նոյնիսկ կատակ կ'ընենք, որ մարդ չես ըլլար։ Այո։ Ուրեմն, օր մը երիտասարդի մը հետ հանդիպեցայ, կ'ըսէ, Շահէ, կ'ըսէ, միշտ որ մէկ քայլ առջեւ առնեմ, կ'ըսէ, միշտ երկու քայլ ետ կ'առնեմ, ուրեմն, կ'ըսէ, կրնայ ըլլալ, որ հայրս ինչ որ ըսաւ շիտակ էր, ինծի միշտ կ'ըսէր, որ մարդ երբեք պիտի չըլլաս։ Ուրեմն, աս ալ, ըսենք, ազդեցութիւն կը ձգէ մեր վրայ։ Ուրիշ տեսակի abuse-ներ ալ կան, այսինքն շատ աւելի ծանր abuse-ներ կրնայ ըլլալ, ըսենք sexual abuse կամ, եւ ատոնք ալ բաւական մեծ ազդեցութիւն կրնան ձգել անձի մը վրայ, մանաւանդ եթէ անցեալին, ըսենք, մեր մշակոյթը հետեւեալն էր, «Օ, ամօթ է, մէկու մը հետ չես խօսիր»։ Ուրեմն ի՞նչ կ'ընես, ամօթը։ Կը թաղես, այո, եւ ձեւով մը միշտ հոդ է։ Եւ հետաքրքիրը ի՞նչ է, եթէ մարմին մը թաղես, վերջը վերջով կը պտնի եւ ոսկորներ կը մնայ, բայց այս տեսակի բաներ թաղելով չվերջանար։ Այսինքն, կը շարունակուի, կը պտնի, կը պտնի, կը պտնի, բայց չանյայտանար։ Միշտ հոդ է եւ միշտ պատրաստ է իր վէրքը, իր ազդեցութիւնը ձգելու մեր կեանքին վրայ, եթէ, այսինքն, չբանանք այդ վէրքը եւ վստահութիւն չունենանք մէկու մը, որ, ըսենք, train եղած է եւ գիտէ ինչ ձեւով պէտք է մէկու մը օգնել այս տեսակի պարագաներու մէջ։ Ես մայր մը գիտեմ, որ յոգնած է իրեն ծնողքէն, ամէն բանին ամօթ է, ամօթ է, ամօթ է, ամօթ է, երբ որ ինքը մեծցաւ եւ զաւակներ ունեցաւ, ամօթ է բառը վերցուց իրենց բառարանին վրայէն, եւ ճիշդ հակառակը ըրաւ, ինչ որ իր մայրը իրեն ըրած էր, եւ ատիկա ալ գէշ հետեւանք տուաւ։ Ատեններ շատ բաներ պէտք է équilibre ըլլան իրարու հետ։ Եւ իրօք մեզի ժամանակին շատ ամէն բանին ամօթ է կ'ըսէին։ Աս մի ըներ, ամօթ է, ասանկ մի ըսեր, ամօթ է։ Այսինքն, գիտես, չէինք կրնար մեր զգացումները շիտակ ըսել, օրինակ, կ'ըսէինք, որ «Օ, ես այսօր ուրախ եմ, օ, օդը շատ աղուոր է, օ, շատ լաւ նիշ բերի, օ», գիտես, ատոնք կ'ըսենք, ծնողները շատ ուրախ կ'ըլլան անանկ բաներ լսելու, բայց եկուր ըսէ, որ ես այսօր նեղուած եմ, այսօր սիրտս կը ցաւի կոր, այսօր սիրտ չունիմ ասինչ բան ընել, բայց ինչո՞ւ սիրտը չունիս, պատճառը ի՞նչ է։ Գիտես, շատ կարեւոր է, որ նոյնիսկ որ հիմա մեծցած ենք, տունին մէջ անդամները իրարու հետ աւելի քոյր-եղբայր, աւելի հասկնալով վարուինք իրարու հետ։ Եւ ինչու կը խորհիս, որ մէկը, որ զգացումները վիրաւորուած է կամ, ըսենք, դժուարութիւն ունի որոշելու մէջ։ Կրնայ ըլլալ, այո, եթէ չենք սորված ինչպէս դասաւորել եւ ինչպէս, այսինքն, անգլերէնով process կ'ըսեն, այսինքն, ըսենք, զգացում ունինք։ Առնենք վախը։ Վախը զգացում մըն է, որ ամէննիս կ'ապրինք, եթէ չենք գիտեր ինչ ձեւով պիտի վարուինք, երբ վախնանք, ատի անպայման կրնայ մեր զգացումներու, մեր, ըսենք, կեանքին վրայ ազդել։ Ըսենք հիմա, իբր ծնող կրնամ ըսել, այդ զգացումներէն մէկն է, որ բաւական կ'ազդէ այդ ձեւով, որ ես հայր եմ։ Յաճախ իբր ծնող կը տեսնենք մեր զաւակները բան մը կ'ընեն եւ մէկ անգամէն առաջին reaction-ը վախն է։ Կը մտածենք ատոր հետեւանքը եւ ամենագէշ հետեւանքին կը մտածենք եւ իբր հայր կամ մայր կ'ուզենք պաշտպանել մեր զաւակները։ Բայց եթէ ամէն ատեն վախով առաջնորդուինք, այն ատեն տեղ մը պիտի գայ, որչափ խիստ պիտի ըլլանք իբր զաւակներ, որ, այսինքն, մեր ծնողներ, մեր զաւակները պիտի ըմբոստանան։ Պիտի ըսեն՝ շատ խիստ են քու սահմաններդ, ուրեմն ես պիտի երթամ եւ ես իմ ուզածս պիտի ընեմ։ Քան թէ, այսինքն, հիմա մեր տան մէջ կը փորձենք, չեմ ըսեր որ կատարեալ ենք, բայց երբ ըսենք, բան մը կ'ըսենք մեր զաւակներուն, կը տեսնենք որ քիչ մը իրենք, այսինքն, դէմ կը դնեն ատոր, կը խօսինք ատոր մասին եւ կ'ընդունինք, ըսենք որ մտավախութիւն մը ունինք եւ կը փորձենք հասկնալ որչափ ծանր պէտք է ըլլայ այդ մտավախութիւնը։ Այսինքն, լոժիք է կամ լոժիք չէ։ Եւ ուրեմն կարեւոր է ոչ թէ միայն արտայայտել մեր զգացումները, բայց հանգիստ պէտք է զգանք, որ մտածենք եւ ուրիշներ արտօնենք, որ մեզի հետ մտածեն եւ իրենցմէ ալ ստանանք իրենց գաղափարները, որ ձեւով մը լուսաբանուին մեր զգացումները։ Հիմա ըսենք, կրնայ ըլլալ տղաս առտուայ 2-ին դուրս է։ Իրաւունք ունի՞մ վախնալու։ Այո կամ ոչ, կախում ունի որուն հետ է, կախում ունի ուր է, կախում ունի ինչ կ'ընէ կոր։ Ուրեմն կարեւոր է բաց խօսակցութիւն ունենալ, որ հասկնալու, եւ այս ձեւով հաւասարակշռուած վախ կ'ունենանք, ուրեմն երբ այս ամբողջ խօսակցութենէ յետոյ, երբ տղուս ըսեմ, տղաս, տրամաբանական է, որ հիմա ես պէտք է վախնամ։ Ինքը կրնայ ըսել, այո, պապ, հիմա կը հասկնամ քու դիտանկիւնդ, քանի որ միշտ ամէն ինչը վախի չես կապեր։ Ես միշտ որ կ'ուզէի բան մը ընել, որ սովորականէն տարբեր էր, մայրս միշտ երազ կ'ունենար։ Կ'ըսէր, տղաս, կ'ըսէ, երազ ունեցայ, կ'ըսէ, գէշ բան մը պիտի ըլլայ, մի ըներ ասի, եւ այլն։ Իրեն համար ասի մեքանիզմ մըն էր, վախ մը ունէր եւ այլն, բայց խօսակցութիւն չի կար, սակարկութիւն չի կար։ Ես չէի կրնար challenge ընել իմ մօրս, այսինքն, վախերը։ Բայց կամաց-կամաց մենք սորվեցանք, որ մենք կրնանք մեր պզտիկներուն challenge ընել, բայց իրենք ալ կրնան մեզի, մանաւանդ որ հիմա չափահաս են, կամ աւելի մեծ են։ Այո։ Քիչ առաջ օրինակի համար օրինակ մը տուիր, մենք հայերս շատ կ'ըսենք, դու մարդ չես ըլլար։ Եւ որքան ասիկա կ'ազդէ անձին ինքնութեան վրայ, եւ ատիկա կը հաւատայ ամբողջ կեանքը, որքան որ յաջողի, ինչ որ բան որ ընէ, տակաւին ատոր, ըսենք թէ, կը հաւատայ, եւ ատիկա պատճառ կ'ըլլայ, որ միշտ ինքզինքը անարժէք տեսնայ, չէ՞։ Միշտ ինչ որ անէ, կը խորհի, որ բաւարար չէ իր ըրածը, ուրիշին հետ կը բաղդատէ։ Այսպիսի բաներ ալ կան, որ կ'ազդեն ինքնութեան։ Եւ գիտեմ, ըսենք, օրինակ մը, որ ծնողք մը, որ շատ իրական է անշուշտ ասիկա, ծնողք մը, որ շատ խիստ եղած են իրենց զաւակին հետ, չափէն աւելի խիստ, բայց այդ տեղերը, որ սեպենք թէ մայրը իր զաւակին հետ պէտք էր ըլլար, օրինակ, բժիշկի այցելութիւն երթալ, կամ, ըսենք, անձի մը քով ձգել իրեն, այդ բաժիններուն մէջ լուրջ չէ եղած մայր մը։ Կ'հասկնա՞ս, ամէն բաները հետեւած է, խիստ եղած է, ուր գացիր, ինչու գացիր, ինչու ասանկ ըսիր, ինչու ոտքդ ոտքիդ վրան չի դրիր, կ'հասկնա՞ս, մեր հայ մայրերը, բայց անդին թերացած գտնուած է իր զաւակին առանձին ղրկել տեղեր, որ պէտք չէր ղրկեր, եւ հոնտեղ abuse եղած են։ Եւ ատիկա որքան կ'ազդէ անձին ինքնութեանը վրան։ Քիչ մը direct պիտի խօսիմ եւ կրնայ ըլլալ քիչ մը կոշտ ըլլամ, բայց այդ ծնողքը անձնասէր ծնողք է։ Ինչու համար։ Իր ներքին աշխարհը աւելի առաջ կը դնէ, քան թէ իր զաւակին պէտքերը։ Ուրեմն իր վախը, այսինքն, իր վախի պատճառով, ըսենք, իր զաւակը որոշ պայմաններու մէջ կը դնէ, ոչեր կ'ըսէ եւ այլն, բայց չկրնար թափանցել իր իրականութենէն դուրս տեսնելու ինչ է իր զաւակի պէտքը։ Եւ ասի անձնասէր, ըսենք, ծնողք մըն է։ Ես չեմ ըսեր աս իբր քննադատութիւն, բայց պարզապէս հասկնալու համար, եւ ես ալ ատեն-ատեն պէտք է, այսինքն, դէմ առ դէմ գայի հայելիին առջեւ եւ տեսնեմ, որ որոշ բաներ կայ, որ ես կ'ընեմ, աւելի ինծի համար են, քան թէ իմ զաւակիս համար։ Եւ եթէ ես հայրն եմ, ես ծնողքն եմ, եւ զաւակը զաւակն է, ո՞վ աւելի հասուն պէտք է ըլլայ։ Իհարկէ ծնողքը։ Ուրեմն ես պէտք է սորվիմ ինչպէս իմ պէտքերս հոգալ, առանց անպէտ ծանրութիւն մը դնելու իմ զաւակներուս վրայ, եւ իմ պէտքերս չեն կրնար արգելք մը ըլլալ, որ ես հասնիմ իմ զաւակիս պէտքերուն։ Ճիշդ է։ Եւ, օրինակ, նորէն զգացմունքի դժուարութիւնները յարաբերութիւններու մէջ կ'ըլլան, չէ՞։ Ոչ թէ միայն, օրինակի համար, Ադրիանը քեզի բան մը ըսաւ եւ դուն քննադատութիւնը կ'առնէիր սկիզբները, բայց ատեններ եթէ յարաբերութեան մէջ անձի մը հետ վստահութիւնդ կորսնցուցած ես, որովհետեւ ցաւած ես, վիրաւորուած ես իրմէ, հաւատքդ կորսնցուցած ես, վստահութիւնդ կորսնցուցած ես, եւ ատիկա ինչ կ'ազդէ ետ շինել այդ վստահութիւնը, որ լրիւ այդ անձին վստահիս, եւ չվստահելով ի՞նչ կը կորսնցնենք։ Հետաքրքիր հարցում մըն է եւ դիւրին չէ պատասխանել, քանի որ, ըսենք, երբ յարաբերութիւններ կը կորսնցնէ, այսինքն, մեր հաւատք, անհատապէս հաւատքի կեանքի մէջ կը մտնանք, վերստին ծնունդ կ'ունենանք, բայց երբ հաւատքի գանք, կանչուած ենք ընտանիքի մը, ուրեմն հաւաքական կեանքի կանչուած ենք։ Եւ յարաբերութիւնները շատ կարեւոր են։ Որոշ շնորհքներ կայ, որ ես չեմ կրնար անձնապէս ձեռք ձգել, պէտք ունիմ քոյրերուս եւ եղբայրներուս։ Ուրեմն, երբ յարաբերութիւններ կը կորսնցնենք, այն ատեն ատի իսկապէս կորուստ մըն է, որոշ հարստութիւն մըն է, որ կը կորսնցնենք, բայց սահմաններն ալ շատ կարեւոր գործիքներ են մեր կեանքին մէջ։ Ատեններ յարաբերութիւններ կայ, որ պէտք է կորսնցնենք, քանի որ առողջ չեն։ Կամ շիտակ սահմաններ պէտք է դնենք։ Ես ամէն անձի հետ խօսելի չեմ, vulnerable։ Ամէն անձի հետ սիրտս չեմ բանար։ Հիմա մենք նոյն աղօթքի խմբակի մէջ ենք, տունի խմբակի մէջ ենք, եւ ո՞րչափ ատեն առաւ մինչեւ որ սորվինք իրարու վստահիլ։ Երկար ատեն առաւ։ Հիմա վաղը եթէ մէկը նոր պիտի գայ մեր խումբին մէջ, այդ օրը, երբ այդ անձը դեռ առաջին շաբաթն է, չեմ կրնար ես խորունկ բաներ բաժնեկցիլ իրեն, քանի որ դեռ վստահութիւն չունիմ։ Ուրեմն վստահութիւնը ատեն կ'առնէ շինուելու համար, եւ վստահութիւնը իրաւունք մը չէ, առանձնաշնորհում է։ Ուրեմն ես չեմ կրնար պարտադրել, որ մէկը ինծի վստահէ, պէտք է շահիմ անձի մը վստահութիւնը։ Իսկ երբ կորսնցնեմ, ըսենք թէ սխալ բան մը ըրի եւ անձին ցաւցուցի, չհասկցայ եւ այլն, աւելի անձնասէր էի, աւելի իմ մասիս կը մտածէի, քան թէ ինքը եւ այլն, գիտնալով կամ չգիտնալով, ըսենք, ցաւցուցի, ըսենք, բարեկամս, քոյրս, եղբայրս, այն ատեն շատ անգամ, երբ կը խօսինք ապաշխարութեան մասին, հոգեւոր շրջանակներու մէջ, շատ անգամ կը շփոթենք խոստովանութիւնը ապաշխարութեան հետ։ Խոստովանութիւնը պարզապէս այդ արտայայտութիւն մըն է, կամ այդ տեղն է, որ կը հասկնանք, որ ես սխալ մը գործեցի։ Ատի, ըսենք, խոստովանութիւնն է։ Բայց ապաշխարութիւնը գործնական բան մըն է։ Յովհաննէս Մկրտիչ, երբ կը յայտարարէ Աստուծոյ թագաւորութեան գալուստը, կ'ըսէ. «Ապաշխարեցէք եւ ապաշխարութեան համեմատ պտուղներ ցոյց տուէք»։ Ուրեմն ապաշխարութիւնը պէտք է պտուղ ունենայ։ Կը նշանակէ, որ գործնական բան մըն է, միայն ներողութիւն խնդրել չէ, բայց կը նշանակէ, որ ես պիտի աշխատիմ այս կէտին վրայ եւ իմ պտուղներովս քեզի ցոյց պիտի տամ, որ այդ բանը, որ ըրի, որ քեզի ցաւցուցի կամ ինչ որ էր հետեւանքը քու վրադ, ես հիմա բարեփոխութեան շրջանի մէջ եմ, քանի որ իմ յարաբերութիւնս քեզի հետ կարեւոր է եւ ես պատրաստ եմ գործ տանելու, պատրաստ եմ անհանգիստ ըլլալու, ետ շահելու, ըսենք, քու վստահութիւնդ։ Ամէն, ամէն։ Եւ վերջապէս, զգացումի ցաւերը, որ մարդիկ ցաւած են հակառակ սեռէն ալ։ Այո։ Եւ ասիկա ամենամեծ ցաւերէն մէկն է, որ անձը ձեւով մը կը փճացած կը զգայ ինքզինքը եւ ժամանակ կ'ուզէ, որ դարձեալ ետ ոտքի ելլէ։ Կամ մերժուած է հակառակ սեռէն, կամ անակնկալի եկած է, յուսախաբ եղած է, ամուսնալուծուած է, տարբեր պատճառներ։ Ինչպէս այսպիսի անձ մը կրնայ, անշուշտ ժամանակ կ'ուզէ, մինչեւ որ ինքզինքը գտնայ, բայց ինչպէս կրնայ ազատագրուիլ այս զգացմունքային դժուարութիւններէն։ Կրնա՞նք համար մը կարդալ եւ այս համարով մեկնաբանենք այս հարցումը։ Այո։ Որ ճիշդ տեղին է, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:23։ Ներողութիւն, պէտք է գտնամ, առաջին։ Okay, Սուրբ Գիրքիս մէջէն թերեւս ընեմ։ Ուրեմն, հետաքրքիր է, մինչ կը բանաս, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 5:23-ը աղօթք մըն է, աղօթք մը եւ մաղթանք մը նոյն ատեն, եւ շատ անգամ եկեղեցիներու մէջ, ըսենք, այդ օրհնութեան աղօթքէն յետոյ, յաճախ ասի այդ աղօթքներէն մէկն է, որ կ'արտասանեն, եւ եթէ կրնաս կարդալ, եւ յետոյ այս հարցումիդ պիտի գամ։ Եւ ինքը խաղաղութեան Աստուածը ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ, ու ձեր բոլոր հոգին եւ շունչը ու մարմինը անարատ պահուի մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսին գալու ատենը։ Ուրեմն հոս կը տեսնենք, որ Աստուած հետաքրքրուած է ոչ թէ միայն մեր հոգիով, բայց մեր շունչով եւ մեր մարմինով։ Ուրեմն ոչ թէ միայն մեր հոգիին ընթացքը Աստուծոյ համար կարեւոր է, բայց ինչ որ կ'ընենք մեր ներքին անձին մէջ, շունչը եւ մեր մարմինը, ատ ալ Աստուծոյ կարեւոր է։ Ուրեմն, շունչ բառը հոս յունարէնով սուքէ բառն է, ատեղէն կու գայ psychology բառը։ Ուրեմն, հոգեբանութիւնը, այսինքն մեր ներքին աշխարհը, մեր միտքը, մեր գաղափարները, մեր խորհուրդները, մեր զգացումները։ Ուրեմն այս համարի մէջ կը տեսնենք, որ մեր ամբողջ անձը Աստուծոյ համար կարեւոր է։ Ինչո՞ւ ասի կ'ըսեմ։ Ուրեմն խօսեցանք յարաբերական ցաւերու մասին, մանաւանդ ըսենք տղայ աղջիկի միջեւ եւ այլն։ Կը յիշեմ, երբ երիտասարդ էի, ուրեմն, ես, ըսենք, քրոջ մը ցաւ պատճառեցի եւ ինքն ալ ինծի։ Եւ կ'աղօթէի սրբութեան համար, կ'աղօթէի տարբեր բաներու համար, բայց երբ այս խորհուրդները կ'ունենայի, որ ես ցաւած եմ եւ մէկու մըն ալ ցաւցուցի, գէշ կը զգայի, կ'ըսէի, վայ, կ'ըսէի, այսինքն աւելի կարեւոր բաներ չկա՞յ, որ Աստուծոյ առջեւ պէտք է ներկայացնեմ, այսինքն Աստուած որչափ զբաղ է, ամբողջ աշխարհը կը կառավարէ, ուրեմն ձեւով մը շատ աւելի ցած աչքով կը նայէի այդ ներքին ապրումները, որ կ'ունենայի, քանի որ յարաբերական ցաւ մը կրած էի։ Բայց այս համարի մէջ կը տեսնենք, որ մեր ամբողջ անձը սրբագործման ընթացքի մէջ է, ոչ միայն մեր հոգին։ Եւ եթէ մենք կը կարծենք, որ Աստուած միայն մեր հոգիով հետաքրքրուած է, այն ատեն կը սխալինք։ Ուրեմն, գալով ասի իբր հիմք, որով ուզեմ, ըսենք, ալ աւելի երթանք այս հարցումիդ մէջ, կարեւոր է, որ ամէն մեր իրականութիւնները Աստուծոյ արտայայտենք։ Հիանալի, քաղցր եւ ոչ դատող հայր մը ունինք։ Ուրեմն, կրնանք երթալ եւ ըսել. «Հայր, կը տեսնես, կը ցաւիմ կոր հիմա։ Հայր, կը տեսնես, որ, այսինքն, սիրտս առողջ չէ»։ Կամ կրնանք երթալ ըսել. «Տէր, բարկացած եմ, Տէր, դաւաճանուած կը զգամ, Տէր, ինչպէ՞ս այս անձը կրնայ այս բանը ընել ինծի։ Տէր, ինչպէ՞ս այս անձը կրնայ կեղծաւոր ըլլալ», եւ այլն։ Եւ կրնանք Աստուծոյ հետ վիճաբանիլ։ Ոչ թէ Աստուծոյ դէմ կը խօսինք կոր, բայց մեր գանգատը, մեր ցաւը, մեր տագնապը կը բերենք կոր այդ անձին, որ ամէն անձէ աւելի կը վստահինք։ Ամէն։ Ինչո՞ւ, այսինքն, պիտի պահենք ատի Աստուծմէ, եթէ ամենավստահելի, ամենասիրալիր անձը մեզի մեր Տէրն է։ Ուրեմն, այս համարը մեզի կը սորվեցնէ, որ ոչ թէ միայն Աստուած կ'ուզէ սրբացնել մեր ամբողջ անձը, ոչ միայն մեր հոգին, բայց ամբողջ մեր մարմինի, մեր շունչի, մեր հոգեկան ցաւերը, վնասները, մեղքերը, ինչ որ է, կրնանք իրեն բերել եւ շնորհք խնդրել իրմէ։ Երկրորդ հերթին, պէտք է հասկնանք, որ ամէն շնորհք մենք չենք կրնար ձեռք ձգել, եւ պէտք է ատեններ օգնութիւն։ Անձեր, որ վստահելի են։ Ըլլայ անձիկ, որ, ասենք, հիմա կը տեսնենք, առաքեալը մի քանի տեղեր կ'ըսէ, տարիքոտ կիները թող ժամանակ անցնեն երիտասարդ կիներու հետ, եւ կը տեսնենք այդ, ասենք, անոնք, որ աւելի փորձառու եւ աւելի, ասենք, իմաստուն են կեանքի մէջ, աւելի փորձառութիւն ապրած են, կրնան օգնել երիտասարդները, ասի մէկ ձեւ է, բայց յետոյ, ասենք, հովիւները կան, եւ ատկէց յետոյ ատեններ psychologist-ներ կան, ասենք, այսօր շատեր կը տառապին addiction-ներու հետ, բայց գաղտնի կը պահեն։ Եւ ես առաջ կը տեսնէի addiction-ը իբր մեղք, բայց հիմա կը տեսնեմ իբր դեղ։ Մեղք է, ոչ թէ մեղք չէ, բայց երբ որ մէկը addiction-ի մը մէջ է, կը նշանակէ, որ այդ անձը ցաւ մը ունի։ Եւ այդ ցաւը կը փորձէ յագեցնել դեղով մը։ Եւ ես ունեցած եմ անցեալին տարբեր բաներ, որ ինծի շղթայած էին։ Եւ ետ նայելով տարիներ յետոյ, բժշկուեցայ այդ բանէն, Տէրը ինծի շնորհք տուաւ, բայց չհասկցայ ինչու հոտ էին այդ շղթաները։ Բայց տարիներ յետոյ, երբ սկսայ իմ զգացումներուս հոգ տանիլ եւ ալ աւելի բերել զգացումներս Աստուծոյ առջեւ, կրցայ հասկնալ, որ ցաւեր կայ, որ կրած էի, որ ինծի համար շատ մեծ էին, եւ քանի որ չէի գիտեր ինչ պէտք է ընեմ այդ զգացումներուն հետ, ուրեմն դեղ մը պէտք ունէի։ Եւ որոշ դեղեր օգտագործեցի, եւ որ դեղ կ'ըսեմ, իմ պարագայիս drug չէր, այդ դեղերը, ատոնցմէ մէկը ուտելն էր։ Եւ ատոր համար մինչեւ 150 քիլոյի հասած էի, ոչ քանի որ ճաշը կը սիրէի, բայց ճաշը ինծի որոշ զգացումներ կու տար։ Երբ կը վախնայի, գիտէի, որ երբ այս բանը ուտեմ, կրնամ որոշ զգացում ունենալ, so գիտեմ, որ նոյնիսկ եթէ կեանքի մէջ բաներ կայ, որ չեմ կրնար control ընել, գիտէի, որ ամէն անգամ, որ այս բանը ուտեմ, կրնամ լաւ զգալ։ Ուրեմն լաւ բան մը առած էի, որ Տէրը մեզի տուած է, բայց ատի, ըսենք, abuse ըրած էի, քանի որ իմ մէջս վէրք կար, ցաւ մը կար, որ չէի կրցած, ըսենք, Աստուծոյ առջեւ բերել եւ դարման գտնալ իրմէ։ Ամեն։ Եզրափակելու համար, անձ մը, որ կը զգայ, որ իր մէջը ցաւեր կան, զգացմունքային ցաւեր, մանաւանդ որ հիմա այսօր մտիկ ըրաւ քեզի, կամ երբ որ մտիկ պիտի ընէ, եւ կ'ուզէ փոխուիլ ինքն ալ։ Եւ հիմա աս վայրկեանիս քեզի այդ հարցումը կը հարցնէ, որ Աստուծոյ շնորհքով դուն ատ, ըսենք, մոլիութենէն, addiction-էն ազատեցար։ Ինչպէս կրնայ այդ անձը իր զգացումները բժշկէ, բժշկութիւն ստանայ եւ ազատագրում ստանայ։ Առաջին հերթին, այդ անձը կրնայ Աստուծոյ բերել իր ներքին իրականութիւնը, ինչ որ է, ըլլայ իր զգացումները, ըլլայ ինչ որ տեղեակ է։ Եվ բաներ կայ, որ մեր մէջ տեղեակ չենք։ Բայց ինչ որ տեղեակ է, ինչ որ երեւելի է, առաջին տեղը պէտք է Տէրը ըլլայ։ Ատեններ անձիկ անձէ անձ կը վազեն, եւ առաջին հարցումը, երբ անձիկ հետս կ'ուզեն ժամանակ անցնել, որ իրենց հոգեւոր հոգ տանին, կը փորձեմ հասկնալ ուր են իրենք իրենց յարաբերութեան հետ, եւ առաջին բանը, որ կ'ընեմ իրենց օգնելու, իրենց կը քաջալերեմ, որ իրենք իրենց ձայնը օգտագործեն Աստծոյ հետ։ So առաջին աղբիւրը պէտք է Տէրը ըլլայ, բայց ատ ընելէն յետոյ, ատեններ կ'աղօթենք եւ ատեններ Տէրը կը բժշկէ, Տէրը հրաշքներ կ'ընէ, եթէ ատ ընելէ յետոյ կը տեսնենք, որ դեռ հարց մը ունինք եւ հարցը, այսինքն, դեռ հոն է եւ շարունակական ձեւով ամիսները, տարիները կ'անցնին եւ դեռ չեն փոխուիր, որ ատի նշան մըն է, որ օգնութիւն պէտք ունի։ Եւ, ըսենք, այդ օգնութիւնը, որ հովիւները կու տան, տարբեր է այդ օգնութենէն, որ, ըսենք, հոգեբուժերը, psychologist, counselors իրենք կու տան։ Այո, քիչ մը, այսինքն մէկը միւսին վրայ, այսինքն, ըսենք, overlap կ'ըսեն անգլերէնով, բայց սկզբունքները, մօտեցումը շատ տարբեր են մէկը միւսէն։ Ուրեմն, հովիւները ընդհանրապէս կը փորձեն անձերու օգնել, հասկնալով, որ հոգեւոր հիմը անձի մը ուր է, եւ եթէ, ըսենք, այդ հոգեւոր հիմը որոշ տեղ մը կայ, որ առողջ չէ կամ փլած է, ինչպէս ատի ետ կրնան շինել եւ ետ կրնան այդ յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ զօրացնել, եւ այդ զօրաւոր յարաբերութենէն դուրս կու գայ հոգեւոր պտուղները, եւ այդ պտուղները կը թափանցեն անձի մը կեանքին մէջ եւ անձին կ'օգնեն, որ ալ աւելի առողջ ըլլայ անձին մարմինը, շունչը, միտքը, հոգին։ Բայց ատեններ, երբ Տէրոջը կու գանք, անցեալ ունինք։ Եւ Տէրը մէկ անգամէն չի քակեր մեր անցեալը։ Տէրը կը յարգէ մեր ազատ կամքը։ Եւ նոյնիսկ բաներ կայ, որ մենք տեղեակ չենք։ Բաներ կայ, որ որչափ խորունկ թաղած ենք, եւ ատի իրականութեան մէջ օրհնութիւն մըն է։ Ատեններ պզտիկներ ինչ ահռելի experience-ներ ունեցած են իրենց կեանքի մէջ, ըլլայ պատերազմի միջոցով, ըլլայ abuse ապրած են, եւ Տէրը իրենց նուէր մը տուած է, իրենց կարելիութիւնը տուած է, որ դարակի մը նման բանան եւ այդ շատ, այսինքն, գէշ եւ ցաւալի բաներ այդ դարակի մէջ դնեն եւ դարակը գոցեն։ Բայց ատի որոշ ձեւով այդ մանուկին կ'օգնէ, որ գոյատեւէ եւ լրիւ չփլի։ Բայց երբ կ'աճինք եւ կը մեծնանք մեր կեանքին մէջ, օր մը չէ օր մը պէտք է այդ դարակը բանանք։ Եւ այդ դարակը բանալ դիւրին չէ, քանի որ ետ ցաւեր մեզի պիտի պատճառեն, ետ պիտի խանգարուինք, բայց Տէրը կը խոստանայ, որ մեզի հետ է։ Այս անգամ Տէրոջը հետ այդ դարակը պիտի, Տէրն է, որ մեզի շնորհք պիտի տայ։ Եւ ատոր կողքին ատեններ, ուրեմն ես անձնապէս, երբ անձերու հետ ժամանակ կ'անցընեմ, գիտեմ որոշ չափով ինչ է իմ սահմանափակութիւններս, այսինքն, ուրեմն ես աստուածաբանական դպրոց գացի, միայն մէկ դաս առած եմ, ըսենք, ինչպէս անձերու օգնել, ուրեմն գիտեմ ուր է իմ սահմանումս։ Եւ անձերու ընդհանրապէս կ'ըսեմ, երբ հարցը լուրջ է, կ'ըսեմ, այս է, այսինքն, իմ առաջարկս, եւ այս են այդ բաները, որ կրնամ, ըսենք, ընել հետդ, եւ յաճախ Տէրը այս բաներով քեզի կրնայ, այսինքն, շատ լաւ տեղ մը հասցնել։ Բայց պէտք է տեղեակ ըլլաս, որ ասկէց դուրս, եթէ դեռ, այսինքն, հարցեր կան, որ չեն լուծուած, կրնայ ըլլալ, որ ուրիշ մէկու մը հետ ալ պէտք է գործ ունենաս, եւ ընդհանրապէս հովիւը եւ այդ անձը իրարու հետ կ'աշխատին, անձին հետ, տարբեր, ըսենք, ձեւերով։ Տարբեր մօտեցում։ Օրինակ, ահա որ էր, երբ որ դարակին մէջ կը դնեն, բայց երբ որ դարակին մէջը կը դնեն, մինչ որ կը մեծնայ անհատը, իր մէջը կայ բաներ, որ տխրութիւն, օրինակ, չի գիտեր ինչու միշտ տխուր է, չի գիտեր պատճառը ինչ է, ինչ է արմատը այդ տխրութեան, ամէն ինչ շատ լաւ է եւ այլն, so, ատեններ, երբ որ կը գիտնայ անիկա, ցաւը ցաւին կը բուժէ, կը ցաւի սկիզբը։ Մէկը որ գիտնայ ինչ էր ատ իր ցաւը, ատ վէրքը, կը խորհիմ, որ բուժումը աւելի դիւրին պիտի ըլլայ։ Եւ այս բերած կէտիդ վրայ կարեւոր բան մը, շատ կարեւոր բան մը անդրադարձայ վերջերս, այսինքն մէկ տարի առաջ է։ Յաճախ կը խօսինք ներելու մասին։ Եւ ամէն հաւատացեալ, եթէ որոշ ատեն հաւատացեալ եղած է, տասնեակ պատգամներ կամ մէջբերումներ լսած է, որ ինչ ձեւով պէտք է ներենք։ Բայց հետաքրքիր եզրակացութեան եկած եմ, որ չենք կրնար պէտք եղածին չափ ներել կամ հաշտուիլ դէպքի մը հետ, եթէ բաւարար ձեւով չենք սուգ տարած այդ կորուստին։ Եւ հոտ է, որ այդ դարակը պէտք է բանանք։ Դիւրին չէ այդ դարակը բանալ, բայց առաջին բանը, որ պէտք է ընենք, Տէրոջը բերելով, պէտք է այդ սուգը ապրինք։ Եւ հիանալի օրինակներ ունինք Սաղմոսներու մէջ։ Կը տեսնենք Դաւիթ ամէն իր զգացումները Աստուծոյ առջեւ բերաւ։ Տէր, ինչո՞ւ ասի եղաւ, Տէր, մինչեւ ե՞րբ, ըսենք, ամբարիշտը պիտի յաջողի, Տէր, մինչեւ ե՞րբ պիտի շրջապատեն ինծի եւ պիտի հալածեն ինծի, Տէր, մինչեւ ե՞րբ, կ'ըսէ, ցորեկ եւ գիշեր, կ'ըսէ, արցունքներս, կ'ըսէ, իմ բարեկամս եղան։ Այս ընթացքի մէջ լրիւ մեր սիրտը կը բանանք Աստուծոյ առջեւ, այդ դարակն ալ կը բանանք եւ կը սկսինք սգալ։ Եւ կ'ըսենք. «Տէր, պէտք չէր այս հարցը ըլլայ»։ Եւ կու լանք, եւ սրտանց կը ցաւինք եւ կը սգանք։ Ատեններ բաներ կար, որ պէտք չէր ըլլան, բայց պէտք է հաշտուինք, պէտք է այդ սուգը ընենք։ Եւ ըսենք. «Այո, պէտք չէր ըլլար, բայց հիմա ես սգացի»։ Եւ ատեններ կրնայ ժամեր առնել, օրեր, ատեններ շաբաթներ, ամիսներ կրնայ առնել, մինչեւ որ այդ ինչ որ էր, սգանք, հաշտուինք ատոր հետ եւ կրնանք յետոյ, ըսենք, յառաջ երթալ։ Երբ սուգը ընենք եւ այդ կորուստը, այսինքն ապրինք, այն ատեն շատ աւելի դիւրին է հաշտուիլ այդ դէպքին հետ եւ շատ աւելի դիւրին է ներել։ Ամէն։ Ամէն։ Եւ կարծեմ այդ դարակին մէջէն ամէն տեսակ բաները դուրս հանելը, գիտակից ըլլալը, Տէրոջը բերելը, աղօթելը եւ ազատագրուիլը մեզի շատ աւելի առողջ հոգեւոր քոյրեր եւ եղբայրներ կ'ընէ մեր յարաբերութիւնները իրարու հետ եկեղեցիին մէջ։ Այո, այո։ Եւ պզտիկ զգուշացում մը, եթէ անձը լաւ տեղ մը չէ, առողջ չէ մինակդ այդ դարակը բանալը։ Ըսենք օրինակ մը, կրնայ ըլլալ անձիկ որչափ տառապած են, առած են այդ բանը եւ դարակի մէջ դրած են, հիմա խօսեցար դուն տխրութեան մասին։ Կարծես թէ միշտ ամպ մը կայ։ Օր մը մէկը ինծի հետեւեալը ըսաւ, ըսաւ. «Շահէ, ըսաւ, կը զգամ որ, ըսաւ, միշտ գլուխիս վրայ ամպ կայ»։ Եւ նայէ ինչ եղաւ, շատ հետաքրքիր, ըսաւ, օր մը park-ի մը մէջ նստած էի եւ, ըսաւ, շատ տխուր էի եւ բարեկամներով, մէկ անգամէն, ըսաւ, պզտիկ ամպ մը եկաւ եւ անձրեւեց եւ միայն ես թաց եղայ։ Այսինքն, որչափ պզտիկ էր այդ ամպը, որ, ըսաւ, միայն ես թաց եղայ։ Տարիներ յետոյ հասկցայ ինչու այդ անձը այդպէս էր։ Շատ դժուար պարագաներէ ապրած էր իր տանը մէջ, եւ ուրեմն հիմա այդ տեսակի անձ մը կրնայ maybe դարակը մինակը բանալ։ Բայց եթէ անձ մը, ըսենք, suicide-ի գաղափարներով միշտ լեցուած է, անհնար է, որ այդ անձը մինակը այդ դարակը բանայ, պէտք է շրջապատուի։ Կամ եթէ մէկը mental health, եթէ, ըսենք, շատ խորունկ կ'երթայ այդ մտային ճնշումները, որ կ'ունենայ, եւ իսկապէս միտքը հիւանդ է, եւ յաճախ հետաքրքիր է հաւատացեալներու համար, հիմա շատ աւելի լաւ է, ամէն հաւատացեալ կ'ընդունի, որ մեր մարմինը կրնայ հիւանդ ըլլալ, բայց անցեալին շատ աւելի դժուար էր, որ մեր միտքը կրնայ հիւանդ ըլլալ։ Այո։ Եւ նոյնիսկ ժամանակին հաւատացեալները կը խնդային անձերու, որ, ըսենք, հոգեբուժերու կ'երթան։ Եւ կարծես թէ, այսինքն, բայց հետաքրքիր, եւ, բայց իրականութեան մէջ ատի աւելի մեր տգիտութիւնը կը ցցնէր, քանի որ եթէ կ'ընդունինք, որ մարմինի բժիշկներու կրնանք երթալ, եւ եթէ կ'ընդունինք, որ մեղքը ամէն մեր անձը ապականեց, ոչ թէ միայն մեր մարմինը, բայց մեր հոգին եւ մեր շունչն ալ կրնայ ապականել, ուրեմն ինչո՞ւ միայն մարմինի բժիշկի պիտի երթանք եւ ոչ, ըսենք, շունչի կամ հոգեկան բժիշկի մը։ Բայց այս օրերուն շատ աւելի ընդունուած է, ուրեմն եւ կարեւոր է, ամէն մէկ անձ պէտք է կշռէ իր ներկան եւ պէտք է հասկնայ, կրնա՞մ այս դարակը մինակս բանալ կամ օգնութեան պէտք ունիմ։ Ինձ, իմ անձնական փորձառութիւնս, ես նոյնիսկ տեղեակ չէի, որ այդ դարակը ունէի, որչափ անտեսած էի իմ զգացումներս, եւ 18 շաբթուայ այսպէս inner healing, ներքին բժշկութեան եւ աշակերտութեան ընթացք մը հետեւեցայ, եւ հետաքրքիր էր, քանի որ ես այդ այդ ընթացքին հետեւեցայ, որ ձեւով մը ատի ինծի մարզէ, որ ես ուրիշներուն օգնեմ, բայց ես հասկցայ, որ ես պէտքեր ունէի։ Եւ այս 17 շաբթուայ մէջ բաւական փորձառու եւ օծեալ եղբայրներու եւ քոյրերու ձեռքին տակ ինծի առաջնորդեցին եւ ինծի օգնեցին, որ մէկ-մէկ այդ դարակները բանամ, եւ ինչ որ այդ դարակին մէջ կայ, ինծի օգնեցին, որ Աստծոյ բերեմ։ So, ինծի հետ բարեկամացան հետս եւ ինծի առաջնորդեցին, իրենք չըրին գործը, բայց ինծի քաջալերելով եւ սորվեցնելով օգնեցին, ինչպէս ես կրնամ այդ բաները Աստծոյ տանիլ, եւ ինչ որ սորվեցայ այդ 17 շաբթուայ ընթացքին, մինչեւ հիմա կ'օգտագործեմ իմ կեանքիս մէջ։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ, որ ուզեցիր, որոշում առիր, որովհետեւ քեզի պէտք ունի եկեղեցին, պէտք ունի քոյրերը եւ եղբայրները, փառք Աստուծոյ։ Բայց նայ, այսինքն շատ հետաքրքիր դէպք մը, առաջին շաբաթը այդ բանին, ես կնոջս հետ էի, եւ որ երբ տուն եկայ, շատ խանգարուած էի, քանի որ ամէն մէկ առաջնորդ շատ բաց վկայութիւն տուին, կնոջս նայեցայ, ըսի. «Գիտե՞ս ինչու այս վկայութիւնները ըրին, չէ՞»։ Ըսաւ. «Այո»։ Ըսաւ. «Մեզմէ կ'ակնկալեն, որ մենք ալ բաց ըլլանք»։ Եւ ես, այսինքն, որչափ մեծ վախ ունէի այդ ներքին բաները, որ ամօթ է եւ այլն, պէտք չէ արտայայտեմ, ուրեմն երկրորդ շաբաթը մեր առաջնորդը ըսաւ. «Գալ շաբաթ պիտի սկսենք բաժնեկցութիւն, ուրեմն պատրաստ եղէք»։ Պատրաստեցի որոշ բաներ, որ ցոյց տամ, որ բաց եմ, բայց իրականութեան մէջ նորէն պահեմ այդ բաները, որ իրական պէտք ունին, այսինքն Աստծոյ օգնութեան։ Բայց ի՞նչ եղաւ։ Չեմ գիտեր ինչ եղաւ, Տէրը բան մը ըրաւ, եւ ինչ որ պատրաստած էի, որ ցոյց տամ, որ կը բացուիմ կոր, մէկ անգամէն այդ բաները չբաժնեկցեցայ, այլ ինչ որ իրական իմ մէջս կար, ատի բաժնեկցեցայ։ Ես ալ զարմացայ, ըսի, ինչպէս կ'ըլլայ, որ ասի կը բաժնեկցէր, եւ այն ատեն իմ խումբիս մէջ, այդ պզտիկ խումբերու մէջ ասի կ'ընէի, այդ խումբին մէջ երիտասարդ մը կար, որ ես իրեն առաջնորդն էի։ Եւ հոդ Տէրը ինծի սորվեցուց, երբ կ'ըսէ Տէրը խոնարհներուն կը բարձրացնէ։ Ես հիմա չեմ ըսեր կոր, որ ամէն տեղ պէտք է ամէն ինչ բաժնեկցինք։ Բայց շիտակ տեղը, շիտակ ատենին, ատեններ պէտք է խոնարհինք եւ պէտք է բացուինք, որ Տէրը մեզի բարձրացնէ։ Ամէն։ Եւ ինչ քաջալերական է, ինչպէս Սուրբ Հոգին կ'աշխատի կամ աշխատեցաւ կեանքիդ վրայ, ինչ որ դուն պատրաստած էիր, Տէրը գրեթէ ատիկա քեզի չարտօնեց կամ աւելի քեզի յայտնեց, աւելի ինչ է շիտակը։ Գիտես, այո, շատ կարեւոր է խումբերու մէջ արտայայտուիլը, բայց բաներ ալ կան, որ վստահ ալ պէտք է ըլլանք, փորձ ընենք մեր անձին վրայ, որ ճիշդ ասիկա է, եւ վերջը արտայայտուինք, եւ շատ կարեւոր է այդ խօսիլը, երբ որ կը խօսիս, բժշկութիւն կը ստանաս։ So, ինչ կարեւոր է եղբայր քոյրեր իրարու հետ վստահութիւն ունենան, վստահութիւնը մէյ մը որ կը շինուի, հոն բժշկութիւն կ'ըլլայ։ Ամէն։ Շատ օգտակար նիւթ մըն է եւ շատ այժմէական նիւթ մըն է։ Եթէ կ'ուզես աւարտելէ առաջ բան մը աւելցնել, կամ խօսք մը եթէ ունիս։ Maybe, այսինքն, այս վերջին առաջարկով կամ խորհուրդով, գործնական ըսենք, բան մը ըսենք յանձնելու համար։ Հիմա փորձ մը կայ, որ ես կ'ընեմ, բան մը կայ, որ փորձ դրած եմ կեանքիս մէջ մի քանի տարի է։ Ոչ ամէն իրիկուն, բայց կը փորձեմ ամէն իրիկուն, բայց կրնայ ըլլալ շաբաթը չորս-հինգ անգամ կ'ըլլայ։ Իրիկունը չպառկած, պզտիկ ատեն մը, այսինքն կարճ ատեն մը, կրնայ ըլլալ 30 սեկոնտէն մինչեւ 1-2 վայրկեան, լուռ կը մնամ Աստծոյ առջեւ եւ կ'ըսեմ. «Տէր, ինծի օգնէ, որ ինքնաքննութիւն մը ընեմ, վերաքաղ մը ընեմ, ըսենք, այդ օրը, որ ես ապրեցայ, եւ ատոր մէջ կայ այդ բաները, որ ըրի, այդ բաները, որ չըրի, եւ իմ զգացումներս»։ Եւ յաճախ, երբ, ըսենք, զգացումներ մէջտեղ կու գան, Աստծոյ կը տանիմ եւ կ'ըսեմ. «Տէր, ինծի օգնէ, մեկնաբանէ, օգնէ ինծի, որ հասկնամ ինչ է նշանակութիւնը այս զգացումին»։ Ուրեմն այս ձեւով տեղ կու տամ զգացումներու, զգացումներս Աստծոյ կը տանիմ եւ իրմէ կը խնդրեմ, որ ինքը ինծի օգնէ այս զգացումներուն հետ, Ատեններ, ըսենք, եթէ մէկը ինծի ցաւ պատճառեց եւ ես բարկացած եմ կամ ցաւած եմ, ըսենք, կը նստիմ եւ սուգ կ'ընեմ եւ կը փորձեմ հասկնալ ինչ է որ ինծի ցաւցուց, ատկէց յետոյ կը ներեմ այդ անձին։ Ատեններ Տէրը կ'առաջնորդէ եւ, այսինքն, բարի կը զգամ որ պէտք է երթամ այդ անձին հետ խօսիմ։ Ատեններ կ'երթամ անձերու որ շատ կը վստահիմ, իրենց կը հարցնեմ, կ'ըսեմ. «Տես, եղբայրս, քոյրս, այս բանը եղաւ, ես այսպէս առի այդ անձին վարմունքը։ Շիտակ էր, ես կը սխալիմ»։ Ուրեմն ոչ թէ միայն Տէրոջը կ'հարցնեմ, ատեն-ատեն ուրիշներու, բայց սովորութիւն մը որ շատ լաւ է, կենալ մեր օրուայ վերջը եւ Աստուծոյ բերել մեր ամբողջ օրը, ըլլալով այդ բաները որ ապրեցանք եւ մանաւանդ մեր զգացումները, եւ արտօնել որ Տէրը մեզի օգնէ որ դասաւորենք եւ հասկնանք ինչ պիտի ընենք այս զգացումներուն հետ։ Զգացումները հիանալի միջոց են Աստուծոյ մօտենալու։ Տարիներ ես Աստուծմէ հեռու կը փախէի, քանի որ զգացումներ ունէի որ կ'ամչնայի այս զգացումները Աստուծոյ բերելու, բայց հիմա կը սորվիմ որ այդ զգացումները գէշ բաներ չեն։ Յաճախ կը լսենք. «Չես կրնար զգացումներուդ վստահիլ»։ Իրականութեան մէջ ինչի՞ վրայ մենք կրնանք վստահիլ։ Մեր մարմինի՞ն։ Այսինքն, մինչեւ հիմա առողջ ենք, մէկ անգամէն հիւանդ կրնանք ըլլալ։ So, մարմինը վստահելի չէ։ Մեր միտքին վրայ կրնանք վստահիլ։ Ամենախելացի անձերը կրնան խաբուիլ։ So, մեր միտքն ալ վստահելի չէ, եւ նոյն ձեւով մեր, այսինքն, մեր ամբողջ անձը վստահելի չէ։ Բայց զգացումները դեր ունին։ Տէրը մեզի զգացումներ տուած է եւ պաշտօն ունին եւ կարեւոր են մեր կեանքի մէջ։ Եւ եթէ անտեսենք մեր զգացումները, ինչպէս որ մեր զգացականները, senses, ըսենք, հիմա, եթէ երեւակայէ իմ ձեռքս կրակի վրայ դնեմ եւ զգացում չունիմ, ատի ինչ վտանգաւոր իրականութիւն։ Տեղեակ չեմ որ ձեռքս կ'այրի կոր։ Տեղեակ չեմ որ մարմինս վտանգի մէջ է։ Ուրեմն նոյն ձեւով մեր զգացումները, մեր զգացականներուն պէս, գործիքներ են որ Տէրը մեզի տուած է, եւ առողջ ձեւը կայ արտայայտելու, եւ, ըսենք, ոչ առողջ ձեւերը կայ, բայց Տէրոջը տանելով ամէն իրիկուն, եւ յետոյ անձեր որ կը վստահինք, ատի կ'օգնէ որ ալ աւելի առողջանանք եւ շիտակ ձեւով օգտագործենք մեր զգացումները։ Ամէն։ Իսկ եթէ անձ մը, քոյր մը, եղբայր մը, որ քեզի, ըսենք, ցաւցուց, գիտակցաբար կամ անգիտակցաբար, երթալով կ'ըսե՞ս այդ անձին, որ իր վարմունքը սրբագրէ, եթէ ինքը վերստին, ըսին, հոգեւոր անձ մըն է, Աստուծոյ վախը ունի, ըսեմ։ Վախը ունի պարագային։ Okay. Եթէ պզտիկ բան մըն է եւ մէկ անգամ է, եւ հարց չէր, դիւրին էր ինծի համար ներել, ինչո՞ւ պիտի ըսեմ։ Գիտես, այսինքն, այո, պզտիկ բան մըն էր, ամէնիս մեղք կրնանք գործել, ամէնիս, այո, այսինքն, կրնանք սխալներ ընել։ Եթէ սխալը շարունակական է, այո, այն ատեն ընդհանրապէս, այո, կ'երթամ եւ կը փորձեմ խօսիլ անձին հետ։ Փորձել կ'ըսեմ, քանի որ ամէն մարդ պատրաստ չէ եւ բաց չէ լսելու։ Եթէ տեսնեմ, որ բաց չէ, մէկ-երկու անգամ փորձելէ յետոյ, տարբեր մօտեցումներէ յետոյ, այն ատեն անպայման սահմաններ կը դնեմ այդ անձին հետ։ Ինչո՞ւ համար։ Իմ սիրտս պաշտպանելու համար։ Եթէ միշտ մէկու մէջ ժամանակ անցնեմ եւ ամէն ատենէ յետոյ մէջս ատելութիւն կայ, մէջս ինչ շատ զօրաւոր զգացումներ կայ, այդ անձին պիտի չի կրնամ լաւ սիրել, so ատեններ պէտք է հեռուէն այդ անձին սիրեմ։ Ուրեմն ի՞նչ կ'ընեմ, շիտակ, ըսենք, սահմաններ կը դնեմ, որ ես ալ մեղք չգործեմ եւ աւելի լաւ այդ անձին սիրեմ։ Հիմա մէկը որ քեզի ասիկա լսեց, իր միտքէն անցուց, ըսաւ. «Okay, եթէ ընտանիքէն անդամ մը չէ, ազգական մը չէ, դիւրին է, բայց եթէ այդ ընտանիքին հետ կ'ապրիս, ինչպէ՞ս կրնամ ընել»։ Այո, ուրեմն կեանքը դիւրին չէ, կրնանք ընտրել մեր բարեկամները, կրնանք ընտրել եկեղեցիին մէջ որու մօտ ենք, որու մօտ չենք, բայց մեր տունին անդամները, այսինքն, այո, օր մը կրնանք ընտրել, բայց ատկէց յետոյ կ'ապրինք իրենց հետ։ Ճիշդ, անպայման տունին մէջ ապրող անդամ չեմ ըսեր, բայց շուրջ, այո, որ կը լսենք մարդոց դժուարութիւնները, անոր համար է, որ այս հարցումը կը հարցնեմ։ Այո։ Որչափ որ մօտ է յարաբերութիւնը, որչափ որ արժէքաւոր է այդ յարաբերութիւնը, աւելի պէտք է պայքարինք։ եւ ըսենք հիմա եղած է անցեալին ինծի մէջ, ըսենք, անձիք, որ շատ մօտ եղած են ինծի, եւ այո, սահմաններ դրած եմ, քանի որ, այսինքն, երբեք պատրաստ չէին, բայց միայն սահման դնելով չվերջացաւ, աղօթքի մէջ կը պայքարէի։ Եւ կ'ըսէի. «Տէր», այսինքն, բայց կարեւոր բան մը կայ, որ ինչ որ Սուրբ Հոգին չ'ըներ, որ մենք չենք կրնար ընել։ Ճիշդ։ Եթէ մինչեւ այս ատեն Սուրբ Հոգին չկրցաւ այս անձին համոզել, որ իր ըրածը, իր վարմունքը սխալ է, այո, ատեններ Տէրը մեզի կ'օգտագործէ։ Այո, մենք կրնանք այդ անձին տեղեկացնել, կրնանք մէկ անգամ, երկու անգամ խօսիլ, բայց մենք չենք, որ իրեն պիտի համոզենք։ Ուրեմն Տէրոջը կը յանձնենք եւ կ'աղօթենք, եւ նոյնիսկ եթէ Տէրը, այսինքն, մեր սրտին վրայ կը ծանրաբեռնէ, կրնանք նոյնիսկ հոգեկան պայքար տանիլ եւ աղօթել այդ անձին համար։ Բայց պէտք է ընդունինք, որ ամէն մարդ Տէրը ազատ կամք տուաւ եւ պէտք է յարգենք այդ ազատ կամքը։ Ամէն։ Եւ մեր ազատ կամքն ալ պէտք է յարգենք, գիտնալով, որ ես ալ ընտրութիւն մը ունիմ։ Եւ գիտես ինչ եմ, հայերու մէջ, գիտես, կ'ըսեն, հա, ընտանիքի մէջ քենութիւն կայ։ Քենութիւնը, ըսենք այսպէս, քեզ դանակի պէս կը կտրես այդ յարաբերութիւնը։ Ես երբ որ սահման կ'ըսեմ, ատի չեմ, ատ նշանակութիւնը չունի սահմանը։ Սահմանը որոշ սահման մըն է, որ նորէն յարաբերութիւն կ'ունենաս, բայց մտերմութիւնը որոշ սահմանի մէջ է։ Ինչպէս որ մեր տունը ցանկապատներ ունի։ Այսինքն, իմ տունս պարիսպ չունի։ Որ մէկը առջեւէն կ'անցնի, ես ցանկապատ չունիմ, բայց ըսենք թէ ունենայի, ետեւը ցանկապատ ունիմ նոյնիսկ, պարիսպ չէ, դեռ կրնաս տեսնել, որ տուն ունիմ, միայն ութը ոտք է ցանկապատը։ Ուրեմն սահմանները պէտք չունին անպայման պարիսպներ ըլլալու, ատ է երբ կ'ըսեն, հա, քենութիւն կայ մեր մէջ եւ այլն, բայց կը նշանակէ որոշ սահման մը, չորս ոտք, հինգ ոտք, 2 մետր սահման կը դնես, որ նորէն կրնաս յարաբերիլ այդ անձին հետ եւ տանելի է, եւ քենութեան կամ լրիւ այդ յարաբերութիւնը կտրելու չհասնիր։ Շատ շտակ բացատրութիւն է, այո, քենութիւնը եւ սահման դնելը։ Շնորհակալ եմ ամէնքուս կողմէն, բոլոր քեզ լսողներուն կողմէն շնորհակալ ենք աս օգտակար զրոյցին համար։ Եւ եթէ կ'ուզես, աղօթքով վերջացնենք, աղօթքի խօսքեր, նիւթ մը, որ Տէրը քեզի կ'առաջնորդէ։ Աղօթենք։ Տէր Յիսուս, քեզի փառք կու տամ, փառք կու տամ, որ մեզի ստեղծեցիր իբր ամբողջ անձեր, քեզի փառք կու տամ այդ մարմինին համար, որ մեզի տուած ես, քեզի փառք կու տամ այդ հոգիին համար, որ մեզի տուած ես, եւ քեզի փառք կու տամ այդ շունչին համար, որ մեզի տուած ես։ Եւ Տէր, մենք կենդանիներ չենք, բայց Տէր, մենք մարդ արարածներ ենք, որ ստեղծուած ենք քու պատկերովդ եւ քու նմանութիւնովդ։ Ով Տէր Յիսուս, ինչ երախտապարտ ենք, Տէր, այս տեսակի հիանալի ձեւով ստեղծուած ըլլալու համար։ Եւ Տէր, կ'աղօթեմ, Տէր, որ դուն օգնես ամէն մէկերնուս, Տէր, մեր ամբողջ անձին մէջ, որ մեր ամբողջ անձը, մարմինը, շունչը, միտքը, հոգին, երթալէն ալ աւելի սրբուին եւ ալ աւելի նմանին Քրիստոսի։ Տէր Յիսուս, կ'աղօթեմ, յատուկ շնորհք տուր մեր լսողներուն, Տէր։ Մանաւանդ հիմա, Տէր, անձիք, որ արդէն Սուրբ Հոգին կը գործէ իրենց մէջը։ Ով Տէր Յիսուս, կ'աղօթեմ, որ քու շնորհքդ բազմապատկես քոյրերուս եւ եղբայրներուս վրայ, Տէր Յիսուս։ Ով Տէր, յիշէ եղբայրներս եւ քոյրերս, որ տառապած են, որ մինակ եւ գաղտնի կրած են իրենց ցաւերը, որ կամ անտեսուած են, կամ չեն շիտակ ձեւով հասկցուած, եւ ատ ալ իրենց ցաւ պատճառած է։ Տէր Յիսուս, յիշէ սիրելի քոյրերուս, եղբայրներուս, որ անցեալին ցաւեր կրած են եւ այդ ցաւերը որեւէ մէկ ձեւով մէկը չէ օգնած իրենց կամ չէին գիտեր, որ կրնային օգնութիւն ստանալ, կամ ամօթի պատճառով խորունկ տեղ մը դեռ թաղած են։ Տէր Յիսուս, յիշէ անոնք, որ անցեալի ազդեցութիւններու տակ հիմա ներկային մէջ ամպի մը տակ կ'ապրին, ըլլայ տխրութեան ամպը, ըլլայ իրենց անձը սիրելու պակասի ամպին տակ կ'ապրին։ Յիշէ քոյրերս, եղբայրներս, որ խաբուած են, կարծելով որ դուն իրենց պիտի ընդունիս այդ մասերը, որ վնասուած են, Տէր, կամ տգեղ են։ Եւ Տէր Յիսուս, ինչպէս որ դուն մեզի արդարացուցիր օրէհետ եւ մեզի խոստացար, որ պիտի ներգործես մեր մէջը, սրբացնելու մեզի։ Ո Տէր Յիսուս, յատուկ շնորհք կը խնդրեմ։ Սուրբ Հոգի, դուն ես մխիթարիչը, կ'աղօթեմ, մխիթարէ քոյրերս եւ եղբայրներս։ Հիմա երեւելի ձեւով քու շնորհքդ, Տէր, թող հասնի։ Երեւելի ձեւով, Տէր։ Եւ քու խաղաղութիւնդ, Տէր, թող տիրէ սրտերու մէջ։ Եւ Տէր, այդ մեր սիրելիներէն, որ պէտք ունին օգնութեան, կ'աղօթեմ, իրենց, Տէր, հասցուր դէպի օգնութիւն։ Ըլլայ հովիւի մը, Տէր, ըլլայ ուրիշ մէկու մը, Տէր, որ գիտէ ինչպէս իրենց օգնել։ Տէր Յիսուս, մենք կանչուած ենք ազատութեան որդիներ ըլլալու։ Ուրեմն, Տէր, առաջնորդէ քու ժողովուրդդ այդ ազատութեան մէջ, որ կայ Քրիստոսի մէջ, եւ կ'աղօթեմ, որ անցեալի դէպքերը, Տէր, չշղթայեն, Տէր, մեր ներկան եւ մեր ապագան։ Յիսուսի անունով ասի կ'աղօթեմ, Տէր։ Ամէն։ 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 Շատ գեղեցիկ աղօթք է։ Փառք Աստուծոյ։ Շնորհակալ եմ այս պահին համար եւ եղիր օրհնուած, սիրելի քոյր եւ եղբայր, եւ մնացիր Աստուծոյ հոգիին մէջ։ Թոյլ տուր, որ Աստուած քեզի խօսի, մտիկ ըրէ իր ձայնին։ Մի գէշ զգար, որ զգացումներդ ցաւած են, բաներ հիմա, որ Սուրբ Հոգին քեզի այս զրոյցի մէջէն քեզի յիշեցուց, Տէրը բարի է, յանձնուէ իրեն եւ Տէրը քեզի պիտի ազատագրէ։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Շնորհակալ եմ, Շահէ։ Ես ալ։